Aitäh, lugupeetud rahvateenrid, hea juhataja. Kuidas peatada toiduainete hinnatõus? Räägime asjast, räägime keerutamata. Viimased aastad on olnud nii Eesti inimeste kui ka ettevõtete jaoks majanduslikult valusad. See ei oleks pidanud nii minema. Pöörane hinnatõus on Eesti ajaloo kõige ebapopulaarsema valitsuse halbade otsuste otsene tagajärg. Toidukaupade hinnatõus oleks võinud olla olemata, kui Eestis oleks õigel ajal mindud sama teed, mida on teinud enamus Euroopa riike, langetanud toiduainete käibemaksu. EKRE on sellise eelnõu esitanud korduvalt ja rahvuskonservatiivne vaade ütleb väga selgelt, et riik on loodud oma rahva jaoks, et tagada rahva kestmine ja valitsus peab töötama oma rahva heaks, mitte vastupidi. Sellistel keerulistel aegadel nagu praegu pannaksegi valitsuserakondade vastutusvõime proovile ja paljastub paljude parteide tegelik pale. Eestis viimastel aastatel toimunud pöörane hinnatõus ei ole kuidagi Eesti inimeste süü. Need on valitsuse halbade otsuste tagajärjed koosmõjus energiakriisi ja geopoliitiliste pingetega. Ja sellises olukorras ei tohiks valitsus jääda kõrvaltvaatajaks, vaid peab astuma ette. See tähendab, et riik peab võtma majanduskriisis esmase löögi enda peale, mitte põrgatama selle maksutõusudega Eesti inimeste pihta. Kui toidukorv kallineb iga kuuga, kui kütusehinnad tõusevad enneolematule tasemele, siis valitsus ei saa lihtsalt öelda, et makske rohkem ja virisege vähem. Täna on selge vajadus langetada toiduainete käibemaksu. Toit ei ole luksus, toit on esmavajadus, nagu ka kütus, ravimid ja elekter. Maksustada esmavajadusi kõrgeima võimaliku maksumääraga olukorras, kus inimesed juba niigi kannatavad hinnatõusu käes, ei ole õiglane ega ei ole mitte kuidagi ka majanduslikult mõistlik. Valitsus aga vaidleb vastu ja väidab järjepidevalt, et toiduainete käibemaksu langetus ei jõuaks hindadesse. Minul tekib seda kuulates küsimus, et miks Reformierakond ja Eesti 200 ei usu turumajandusse. Eesti jaekaubandus ei ole mingi kinnine kartell, kus kõik saavad rahulikult hindu kõrgel hoida. Eesti kaubanduses on ülitihe konkurents, kus jaeketid ja poed konkureerivad iga kliendi pärast. Kui üks kett jätab maksulangetuse järel hinnad alla toomata, siis teine teeb seda kõhklematult ja võidab kliendid omale. Nii et see on turumajandus, mis tagab selle, et käibemaksulangetus jõuab ka hindadesse. Kui reformierakondlastel on teistsugune info, siis tasuks sellega pöörduda Konkurentsiameti poole. Meenutan veel kord, et valitsuse ülesanne ei ole majanduskriisi ajal kehtestada maksimaalselt palju uusi makse. Valitsuse ülesanne on kaitsta oma inimesi, seista Eesti inimeste kõrval, mitte trampida keerulistel aegadel Eesti inimeste ja ettevõtete kukil üha uute maksutõusudega. Selle hääletuse juures peaks iga Riigikogu saadik küsima endalt, et kas me tahame riiki, mis seisab oma inimeste kõrval, või hiilivad saadikud saalist välja ja toetavad sellega poliitikat, mis tagab hinnatõusude jätkumise. Rahvuskonservatiivide vaade on lihtne. Me seisame Eesti inimeste eest ja Eesti riik on loodud selleks, et säilitada Eesti rahvus, keel ja kultuur ning tagada väärikas elu oma riigis. Need eesmärgid täituvad aga ainult siis, kui meie inimesed tulevad oma kuludega toime ja Eestis on ka majanduslikult hea elada. Täna tähendab see väga konkreetselt toiduainete käibemaksu langetamist ning vajadusel ka kütusele kehtestatud maksude ja aktsiiside leevendamist, et toetada Eesti majandust ja Eesti inimesi, kui seda on kõige rohkem vaja. Head Riigikogu liikmed, palun andke oma toetushääl Eesti inimeste ja Eesti majanduse toetuseks. Teeme selle toiduainete käibemaksu langetuse ära. Aitäh! Aitäh!